Tasindorong jajak manurun, tatagak jajak mandaki. Adat jo sarak kok tasusun, bumi sanang padi manjadi. Nak duo pantun sairiang, buah ara masak di bantun, diambiak urang di siang hari. Kami manjua mambali di dalam pantun, supayo sumarak acara kito di Favorit TV. Yes! Pemirsa, kami manjua, sanak mambali. Saroman biaso, saroman nan taralah. Kito menghadirkan grup nan akan manjua bali pantun pado malam kini ko. Dan tak lupo kapado penonton yang ado di studio, bersiap-siap dengan pantun suko-suko. Urang mamakan padi. Dirantang panjang, langsung sajo kito mulai. Kito minta kapado grup yang ado untuk memperkenalkan diri. Sabalumnyo kito berikan aplaus yang meriah. Kami manjua, sanak mambali. Grup mande, silahkan memperkenalkan diri. Mande dulu, Hah? Supaya apa? Mande dulu. Durako nak dulu, mande. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urang mambuek si onde-onde. Ka dijua, ka dibaok ka kampuang jauah untuak ka digaleh. Ikolah ambo nan banamo Mande, balamaik tingga di Pitambu. Yeay! Sairiang pantun Mande. Indak disangko si rigo-rigo, pipik sinanduang mamakan padi. Indak Mande sangko kito sarami ko, kalau paralu kito pantun sampai pagi. Yeay! Semangat, Mande! Indak disangko si rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi. Indak disangko sarami ko, kapan paralu kito sampai pagi. Ya. Serius, Mande? Ya. Ada, Mande. Baik, pemirsa. Mande alah memperkenalkan diri, dan di samping Mande, kita persilahkan untuk memperkenalkan diri. Kita lagi tepuk tangan je lu, ah. Ha! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saketek pantun. Pantai Padang, Pantai Bali, singgah sabanta mambali topi. Iyo iko ambo yang banamo Macapi, tingga di Parak Kopi. Wah. Pantai Padang, Pantai Bali, singgah sabanta mambali topi. Iko ambo Capi, tingga di Parak Kopi. Parak Kopi ko dakek Parak Durian, Bang? Sabalah, ya. Oh, sabalah Parak Pisang. Yang satu tu. Oh, dah. Lanci-lancian, oh, balanci-lancian. Oh, balanci-lancian di Parak Salai, ya? Iya, iya. Aduh, ah. Pokoknyo parak dah. Baik, pemirsa. Kami manjua, sanak mambali. Kalau grup di sabalah ambo lah memperkenalkan diri, Mande dan Charlie. Dan kito minta pulo pado grup yang ado di sabalah ambo ko untuk memperkenalkan diri. Pemirsa, ado paralu tepuk tangan yang kito berikan yang hadir pado peserta pado malam kini ko. Kenapo kito harus memberi tepuk tangan? Karano di antaro peserta yang hadir ko adolah nan ketek rancak ko, ha. Tepuk tangan kito dulu. Baa kok paralu kito beri aplaus? Karano nan ketek rancak ko, inyo masih SD kelas 4, batua? Nah, jadi kelas 4 lah bisa bapantun, lah baraja bapantun. Mudah-mudahan anak-anak SD mulai juo barani untuk bapantun. Baik, pemirsa, kami manjua, sanak mambali. Dipersilakan memperkenalkan diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dea Amalia Khairani, kelas 4B, SD 05 Surau Gadang, tinggal di Jalan Berok Raya nomor 34. Itu pantun. Kita tepuk tangan dulu. Yang penting berani tampil. Baik, di sebelah Dea kita persilakan. Silakan. Bisa aja, Sun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Tampan. Yup. Kalau pantun perkenalan lah biaso, nak. Alah acok, nak. Pantunan ko tujuah. Ah, niko, ah. Rami urang di tangah rimbo urang baburu. Anak ruso nan didapek ti. Iyo, iyo. Duduak sabanta minum kopi. Alah saminggu kito ndak batamu. Sakali batamu di Favorit TV. Dalam acara Sanak Mambali. Sanak manjua. Kami manjua, sanak mambali. Iya. Kita diaplaus dulu. Jadi, inyo agak somse lo saketek. Kalau memperkenalkan diri, ambo lah terkenal, tinyo. Jadi, ndak paralu doh. Seperti kata Cak Sun, bahwasanya wajahnya tidak asing lagi, tapi sudah tercemar. Mantap. Wah, baik pemirsa. Di samping Dira, Dea. Dea, Dira, kita persilakan untuk memperkenalkan diri. Yang ndak asiang pulo tu. Ndak asiang pulo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Dari Merak ka Bengkauni, turun oto naiak kapa. Ambo banamo Ibu Kartini, nan batingga di Simpang Apa. Nak duo pantun sairiang. Agiah, Bu. Kok jadi ka Batu Busuak, manampuah jambatan papan. Kok marantau dunsanak isuak, budaya Minang usah dilupokan. Yes! Sabuah pantun nasihat, kalau marantau kito bisuak, budaya Minang usah dilupokan. Iko penting bana, kok sanak pai ka lapau, iyo bali balanak bali, kan panjang bali dahulu. Kok sanak pai marantau, kawan cari dunsanak cari, induak samang cari dulu. Jan sampai salah cari. Kalau sampai salah cari, kito cari mancari bisuaknyo. Baik, kami manjua sanak mambaleh. Yes! Dan kalau tadi kito alah memperkenalkan duo grup yang ado ko, sebelum mereka menjual pado mambali, kita persilakan kepada penonton untuk memberikan pantun suko-suko. Sia dulu? Ah, Ode Cica. Jadi, kepada pemirsa dan juga penonton di rumah, kita sampaikan bahwasonyo acara kito, Kami Manjua Sanak Mambali, didukung oleh Cica Salon. Artinyo, kalau pemirsa di rumah, kalau ingin taragak untuk memasang palaminan, memakai baju anak daro atau basalon, datanglah ka Tarandam, ka Cica Salon. Batua? Batua. Batua, yes. Silakan, Cica. Pantun untuak Amak. Mande. Mande. Untuak Mande. Untuak Mande. Kok pai ka Birugo, taruihlah ka Bukittinggi. Iyo, iyo. Dulu Mande indak sarupo iko. Kama kini painyo gigi Mande? Agiah tepuk tangan ciek dulu, weh. Kok pai ka Birugo, jan lupo ka Bukittinggi. Kok dulu Mande indak sarupo iko, kama kini pai gigi? Ndak duo pantun sairiang? Iyo. Ah, agiah. Duo pantun sairiang untuak Mande. Ka pasa mambali kantang. Pasanyo banamo Pasa Pagi. Iyo, iyo, iyo. Baa Mande indak datang-datang? Alah lupo Mande jo kami. Yes! Baik, pemirsa, Uni Cica. Jadi, Mande kama sajo salamo ko, Mande? Oh, pai marantau, Mande. Pantun suko-suko, silakan, penonton. Omah, silakan, Mah. Ambo ka pai ka pasa, ka pasa mambali papan. Iyo, iyo, iyo. Untuak buek kurisi. Sungguah rancak acara Pak Tampan. Babondong-bondong urang pai ka Favorit TV. Yehe! Moga-moga Kami Manjua Sanak Mambali makin digemari dan tentu sajo kita berharap bahwasanya yang mudo, yang tuo mau menampilkan kreativitas, bakat dan hobinyo bapantun di Favorit TV ko, karena bapantun adalah komunikasi dan bagian dari budaya bertutur kito dari dahulu sampai kini. Kito sumarakkan, Kami Manjua Sanak Mambali. Yes! Masih ado pantun suko-suko? Ajo Tiar, agiah Ajo Tiar. Ka pakan, ka surau. Pai ka sumua balakang rumah sekolah. Iyo, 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 iyo. Kalau buliah ambo batanyo, sajak umua bara Tampan sulah? Rancak pantunnyo. Ka pakan, ka surau. Pai ka sumua balakang rumah sekolah. Pai ka sumua balakang rumah sekolah. Kalau buliah ambo batanyo, sajak bilo Tampan gagah, tanyo. Rancak pantun, eh. Baik. Ambo sangajo, ambo sangajo. Cak Sun lagi, Cak Sun. Lamo-lamo si Kumbang Jati. Inggo di rantiang madang jaleh. Iyo, iyo. Batatumbuah yang baganti. Jaleh bini baik jaleh. Iya, Kami Manjua Sanak Mambali. Yes. Mande, mande. Cak Sun, pantun ndak ado salain dari bini le. Masa orientasi. Oh, masa orientasi. Masa orientasi. Tahun masa orientasi itu. Iya. Oh, masa orientasi ko saminggu biasonyo. Kalau tibo di ospek tak orientasi, ospek nak ya? Iya. Ah, itu masa orientasi saminggu nyo, Cak Sun. Jangka panjang. Oh, gitu. Baik, pemirsa, Kami Manjua Sanak Mambali. Mungkin di antara duo grup ko, sia nan ka mulai manjua dulu? Ka mambaleh pantun Bu Cica tadi lah. Oh, boleh. Kan lagi pantun Mande. Silakan, silakan Mande. Silakan Mande. Ni Cica, iko baleh ya, pantun Mande ya. Kecek Ibu Cica ndak bagigi Mande lai. Ha. Dangalah dek Bu Cica. Danga dek Ni Cica. Padang kota tercinta, kujaga dan kubela. Iya. Mande iyolah gaek gigi habih garaman tangga, tapi semangat tidak mau kalah dengan yang muda. Iya. Padang kota tercinta, kujaga dan kubela. Mande bio habih garaman lah tangga, tapi semangat tetap membara. Yes. Nak duo pantun sairiang, Mande. Pantun sairiang. Urang mamakan sisamba randang, mande mamakan dendeng batokok. Iyo, iyo. Mangko mande indak namuah datang, anak tu bana indak namuah mambaok. Oi! Aleh, jaleh, Cica tu. Terjawab sudah. Mande lai ingin datang, anak namuah mambaok doh. Baik. Kalau tadi Mande lah mancubo mambali pantun suko-suko dari panonton, kini ko kito baharap kedua grup untuk mulai manjua dan mambali. Sia nan ka mamulai? Dia ado pantun. Dea ka mulai, Dea. Ado pantun, Dea? Ah, agiah dulu, Dea. Ah, konyo, ah. Kelas 4 SD, Dea. Jalan-jalan ka Batu Pusuak, pelangi timbua di ari sanjo. Baa kok indak ado urang nan masuak, alah ilang suaro dalam radio. Yeay! Nak duo pantun sairiang? Nak duo pantun sairiang. Puncak masjid, puncak menara, puncak balai-balai. Anak katik, anak kuliah, anak baraja. Yeay! Anak katik, anak buya, kok indak baraja, indak ka pandai. Ah, tu ah. Tigo pantun sairiang. Rumpuik paku tinggi-tinggi, jalan, rumpuik paku tinggi-tinggi, tuntuiklah ilmu tinggi. Rumpuik paku tinggi-tinggi. Tuntuiklah ilmu tinggi-tinggi. Ah, tu. Pokoknyo tinggi. Ya, Dea, ya. Dan walaupun wak SD, semangat cita-cita harus tinggi. Tepuk tangan untuk Dea. Baik, pemirsa, kami manjua sanak mambali. Baru sajo kedua grup mulai untuk manjua mambali, tapi kito harus istirahat sabanta, karano kito harus manyaksikan nan ka lewat ko. Jan kama-kama, kami manjua sanak mambali. Yes.